Depuis l'entrée de la ville, difficile pour les visiteurs de ne pas remarquer l'édifice. Notre-Dame de la Paix de Yamoussoukro. Sa coupole fait d'elle la basilique la plus haute du monde. Une œuvre érigée à la gloire de Dieu qui pourtant n'a pas garanti le salut de la ville depuis le décès du premier président ivoirien, Feu Félix Houphouët-Boigny, l'apôtre de paix. Et c'est ici dans cette ville que le 21 mai 2011, Alassane Ouattara, une fois élu président de la République de Côte d'Ivoire, prêta serment pour la toute première fois. De Feu Félix Houphouët-Boigny, en passant par Laurent Gbagbo, ancien président de la République ivoirienne, aujourd'hui incarcéré à La Haye, les transferts des institutions de l'État d'Abidjan à Yamoussoukro a toujours été au cœur des préoccupations des gouvernants. Mais aujourd'hui, dans cette ville historique, beaucoup pensent que Yamoussoukro ne bénéficie pas autant d'intérêt qu'Abidjan. Vous avez vu que sur le plan cadastral, le président Houphouët a prévu beaucoup d'infrastructures. Le monsieur, il a loti Yamoussoukro sur des hectares et des hectares. Aujourd'hui, la jeunesse à Yamoussoukro souffre. Quand bien même qu'il a les grandes écoles, on a les plus grandes écoles en Afrique de l'Ouest, mais sur le plan professionnel, sur le plan travail, il n'y a rien. À Abidjan, comme le disait l'autre, c'est voiture qui cherche route, mais à Yamoussoukro, c'est route qui cherche voiture. En effet, sur ces tronçons, les automobilistes découvrent un tapis rouge dressé sur le passage, loin des embouteillages de la capitale économique. La ville regorge des potentialités énormes, mais aujourd'hui inexploitées. Pendant que le mètre carré flambe à Abidjan, le terrain de l'immobilier demeure ici presque vierge. Des terrains lotis, perdus dans la broussaille. C'est le spectacle désolant qui s'offre au regard du visiteur. Le soleil se couche sur la ville des lacs avec la mémoire de Félix Houphouët-Boigny. Convaincu d'avoir perdu celui que beaucoup considèrent ici comme le roi soleil, ce sont des habitants parfois nostalgiques qui espèrent pour cette ville un nouveau soleil.